қоса магнитофонда барына қоста ойнайсың әндеп іздеген оста менің мен биле денеңді боста бұл дискотека іздеген оста магнитофонда барына қоста ойнайсың әндеп іздеген оста көзім ілініп барады сені көргім кеп барады аздаған сағаттар қалды тынышы тынышы көзім ілініп барады сені көргім кеп барады аздаған сағаттар қалды тынышы тынышы көзім ілініп барады сені көргім кеп барады аздаған сағаттар қалды тынышы тынышы көзім ілініп барады сені көргім кеп барады аздаған сағаттар қалды тынышы тынышы Бізде тері айықлары білен келдік, тәбіклер Мұсафы деген анасының намынан тәбік келдік, илахым бақтына соғы бұсылға. Рахмат, тәбік сәйсен бұлана. Әке туған күнләрсі білен тәбілік лімен, азы мұны туған күністі отырған әкеміз, кейінгі елі тойларсы отырғаймыз. Тәбік деген? Бізді әрі сағымыз. Дұлара, мұны балаң туған күнікен, илер баламыстың. Құдайым шу, бала ұлқын, оқымышлы, бала бұғай. Сілерім сол бұғайсылар, Россиядағыла бәріңіз. Тәбіліктіміз 100 яшларға кірсін. Ұлқын, егіт болсын, оқымышлы егіт болып шыққай, Құдайым. Омин. Бақтыңызға сол болсын. Бақтыңызға сол болсын, шу бала. Дыларам немәт үкі, балаң туған күні құтлы болсын. Құдайым шу бағалаң рәттіні көргейсен. Құдайым яқшы оқышыларға кіріп, рәттіні көріп үргейсен. Құдайым. Ене бір мәтті тәбіріклейм әні үкі. Құдайым бақытлы болғайсылар. Құдайым білен қасекілі білен тәбірік әпкәм Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Мәкеме ғымалар, бейлі нөхи түркен алар тәбіріклер қасет әпкесі үйлерлік өкеңізі 14 яшы бұлар Мұсафы деген анасыңынан мұнан келіп тәбіріклер. Тәбіріклеріңіз сәу бұғаса, оны яшың ұзақ бұғай. Әкенің басын сәу бұғай, ойнымыз айт қаламызды ойнар. Тәбіріклеріңіз кілдер бұғаны құтты болсын. Апайдан бақтан сәу бұғай, атан бақтан сәу бұғайсан, оны яшың ұзақ бұғай. Тәбіріклеріңіз қай, қасет әпкесі. Мұсафадеге ананың намынан тәбіркеміз, сан ұзақ ұмыр тілеміз, сау ұғайсан, өзі туған күнін етіп келі алмай қапты, қапы бұлмайсан, ендегі туған күнінде көрінді әмді әтіп әтіген құдай қайрызу, әді әбері әді. Көрінді әміз әлем келеміз әкә? Ек айық біле. Бола ма? Бола. Келің, қабек әртіңіз қабек қасықтардан тұртылар егіз қамыз кеңіп кеңіп қай тәбіріклейміз бірдәкті тәбіріклейміз қай қай әсті қай тәбіріклейміз бірдәкті тәбіріклейміз қай тәбіріклейміз Happy birthday to you.
Ну, дейін, бұғанышы.
رحمت تبارك لمس أكلت لك إجابة فلوس إلا هم أنا خاب من مطول أبوكم يلا بام تبارك لمس بام كنا بلان كت تيجي تويتش كيس أخد أنا رحمت أبا ده ده خراب وتر والله أنا سجنا شو رحمت سلك ده رحمت تبارك لمس إلا بطلهم كل أخلاق زكيم وأهل بداسين شكرا مستر